nga gaw yu hpa shawng nga ai. Dai na n rai tsun sa majaw, anhte yawng ni, wa sara ni hte, kawa kanu kana yawng hpe ngai hpana mung mi hta tsun ai i, yawng hpe grai shi shingtum, yawng hpe grai kabu gara ai. Nau ga shaga nau yu ai, ning ning rai na i, rau grai ni ai tsa nai hkan na yawng, kabu gara ai mi sara lang tsun ai yawng, grai kabu ai, ngai mung grai kabu na ning rai na ya, hkum kana wu ni hpe pyaw re ai ya hte yu hta grai kasi na ya, yu hte dai hte rai ga shaga ai, hte na gaw, mai mu bai nga ai nga rai sa, wa hti mi ya hkap ai lam i ga hta mu i. Dai gaw i, dai anhte hpe hkye la ai, Yesu Hkristu shangai wa ai hkying ten re majaw, yawng hpe i, Merry Christmas ngu na shawng shakram dat i, yawng hpe Karai Kasang shaman ya ahkying ten re u ga ngu na i, yawng hpe tsun mayu re. Ya Mingawn Bawng lasha i, hta gaw nga ai re. Ngu ni gaw, grai na sai ni hpe hkap tsup lu ai majaw mung yawng hpe grai kabu gara grai hkap kau la ga ai re. Tam yang ai, na mung rai, re. Shanhte law law dai hkam lu hpe i, dai zaw gaw dai, myit hpun ai ngwa kachyi gaw, i atu baw mya i ni. Kalang hta anhte, dai sa jaw ai ni, kamu chi hte, tam ai ya, dai sa jaw kaw na bai, tam du i, dai lum, dai. Nga shakai shaprat ai wa, dai ni, dai lu ni a, yu ni a nta wa i, dai zawn dai la, wa jak hkring gaw, ba wa lam dai hku galaw wa shaloi, anu ni mung grai kabu dai, ya, dai gaw, dai gaw, Hpawsi kaw nga myit sha, kaji dik, la de, kaba dik, kana ba, lahkring kaw, shan a, hkum hpa i, law tim, law tim, hkungga jaw ai hku na, sa du shi. Shanhte a, Mangla jaw i, shaman de jahkyi prat jaw, nang yu hpe rai nna. Kadai naw nga, kaw ni kaw nga, naw nga. Ya, ndai gaw ngai na kahkri masha, shi Seng Mun hte ma Nan Gawng, dai nga ma re. Dai lum du ni wa kai lang rai ni re, ngai shawoi hkan na wun hku ga i. Dai lum awng ni ga shaga yang ga si, manit hkawng su jan yang dai, anhte hte hkaw na su du, yip tsawp hkaw hte shaga hte, anhte manam dai yang dai, anhte hpe, gam gam hkaw na, anhte hpe nang ga shawng ai, anhte hpe hku ai, anhte hpe, dai lum ya lam ga. Yawng a hku ga gaw, dai lup ni mung ya, shanhte a salum kaw na tsun ai ga mung, dai lup ni a lup kaw na tsun sai. Yu si la de. Anhte grau nga ga ai. Grau na dai na anhte ndai Htingnu hta, dai lup ni hpawng de lam gaw, Wundawk dai lum, nta masha ni hta Karai Kasang shaman ya, yadang sha, ya na, Karai Kasang man hta, hkum, ya gaw anhte myu hpawng sha ni, anhte hkum ting ga ai hte maren dai na gaw, Mungkan koi, galaw sa wa na, dai lup hta, shanhte a daw dat hta, anhte myu hpawng sha ni hta, Karai Kasang jaw da yang, layu dama hpunau, myit hkum ai hte, dai lup ni a, hpunau, dai lup ni a, dama, dama ni hte, dai lup ni a, dai ni dai lup hkum ra le na, gun sa wa hta, anhte, Karai Kasang kaw na shana shana ai ni kau kaw na, anhte hkam la lu ga. Wunpawng sha ni hta gaw, ndai India hta na ta ma ai. Dai chyeju kaba sai law, dai ni e, ndai tsawra ai, Shu San kaw nga ai madu sha kaji kaba hte e, mi ai tsan ai kaw na sa ai sara ni hpe e, anhte ni hpe grai tsawra ai madu jinghku ni rai nga ai, sai taw sai chye ni hpe e, anhte mai katseng ai kasha ni hpe rau, na masha ni hpe rau sha rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shawan ai, ndai lama hpe ndai ten hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe tawng chyeju dum ai. Karai Kasang a hpung shingkang gaw hpa dan hpawng nga ga law, nga ga law. Ya hkak ai ten da, ndai zawn rai nna, ngai hpe grai tsawra nna, anhte ngai na sai taw sai chye ni, ndai hku na hpe seng ai, ndai chyeju shawan ai lama hpe seng na me e, ndai ra anhte jaw na me, ya hkai kaw na sa ai, Shu San kaw na sa ai, mi ai kaw na sa ai, ndai kaw na sa ai, ndai Shu San kaw nga ai ni yawng, ndai lam anhte hpe tsawra hpe jaw na me, ndai lam rai na anhte hpe tsawra shawng myit kaba hpe madun ai majaw, yawng hpe mung ndai myit masin gaw hkra hkra kaw na, ndai kaw ya du sa na ai shu sha ni, sara ni, yawng hpe grai myit masin gaw hkra hkra kaw na dai chyeju dum ai lam ai. Nna matut na me dai wa sai ten hta e, anu ni taw, Malaysia kaw na nnan hku kaw na, Singapore na kaw mung, dai ni na lumang kaw mung, kaw ni na lumang kaw mung, ra nga kaji kaba yawng hta zep kaw bai na me, ndai rai ma jalum la na ra tsawra madun ai, ndai Hkyu San kaw nga shang ga, Sung San kaw na sa ai, ngai hpe tsawra ai ni yawng, ngai hpe chyeju dum ai. Karai Kasang kaw na mau ga shaman chyeju, 2023 ni gaw, 2022 ni kaw na, 2023 ni kaw na, Karai Kasang kaw na n hkaw n hkam rai mau ga shaman chyeju gaw hkam la lu na, ngai yubak nna, ngai yawng nna jaw, rai nna me, ya, dai ni ndai zawn e chyeju shawan ai lamang hpe galaw ya ai, ngai hte seng ai nye nau ni kasha ni, du tam sha ni yawng hpe mung, nye kasha Seng Mun hte nye kanam hte, nye kasha Seng Mun la hte kanam Maroi hte e, ngai hte seng ai ni yawng hpe mung ra mara rai shajang hku na, ngai hpe chyeju dum ai, ngu ngu tsun yu ai. Nnan dai wa sai ten ngai Malaysia kaw nga shaloi ngai grai yak ai ten hta e, nye kasha ni hpe e, lam shagu hta e, ra nhtawm hka di kadu la kawn ba la ya ai, nye hpau htu hte e, myit garep ndai sanang dai hku bawng hpe mung, grai chyeju dum ai, matut na mung mauhpa shaman chyeju lu la u ga, ngu ngu tsun yu ai. Ya, ngai hte e, dai ni ngai hte seng ai lam sakse ji mi hkam mi shaloi, ngai ya dai ni gaw, ndai gaw ngai ndai Jinghpaw ga nshe ni hpe ma ngai shaga da majaw ngai, Myen hku tsun na ngu nna ndai Chyum laika daw ni hpe ngai Myen hku sha jet da ai, dai majaw ngai, matut na Myen hku sha tsun na re. Ya, ngai shaga da ai ni chyawm gaw, ngai hpe gaw n lawng gaw n lawng sai rai timung, ngai Myen hku sha jet da ai, dai hku sha tsun na re jang gaw, ngai ya ndai nye na sakse hkam ai lam hta na ndai Chyum daw hpawng me ngai jet mayu ai, 16 ကြိမ်မြောက် rai nga na hpa ye, tum, ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောမင်္ဂလာရှိ ရောမဩဝါဒ ရောမဩဝါဒ 11:36၊ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် ကိုယ်တော်အထဲမှ ကိုယ်တော်အားဖြင့်သော်၎င်း ကိုယ်တော်အခွင့်အရေးဖြစ်သည်။ Ngai gaw shaning tup jang ja marang htu kaw na i galaw lu galaw sha ai gaw, shat i tsam mari sha chyum hpe kahti kari sha ai gaw e na, nu ma wa ma dwi ma rai anau ni shagu re wa na ngai kaji htum re ai. Ngai shangai ten hta anhte ni Yesu hpe n chye ten re majaw, ngai na shangai le mat n chye, nu hpe san yang, rin nam ka ai re law nga majaw e, shangai le mat n chye majaw, kalang mang ndai zawn e chyeju shawan ai, ndai zawn e lamang kalang mang gaw n galaw ai. Rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju a majaw e, ndai asak 7 chyi jan ning hku hta, mungkan ga de asak nga let ndai zawn e nye kashu kasha ni hpe n rai hkawm ga let nga lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ngu nna, ningnan mara galaw chye kaw na, Karai Kasang hpe mung mung ni wa ni nye kanau ni du tam sha ni rau htum rau nga, hkum tsup ai shawng galaw lu galaw sha tsun shaga shawng myit sing gawng ta ta hkrit rai nna, ngai shut ai yubak sara ni gaw, ndai ni gaw nang a ni ra tawngban ai, ngai tawngban ai shawng na Karai Kasang ga hkrit ya ga, yu ai. Rai jang gaw ya, nye kanau gaw ya lai wa sai ten hta gaw, shi hpung sai dai, wa e, da nang anhte hpe, mung yak yak hkap ai jan jang, anhte hpe galaw la na, dai ni rai, hkrum ai ndai madang kaw nga de, hkye chyeju shakawn ai laman galaw ya matu yaw nga shi gaw san ai, mai law ngu ngai gaw i, dai tsun ai dai ni, shi tsun ai mung teng ai zawn gaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku gaw tsun ai, dai Ehpet gaw လစာ ခန်းကြီး 1 အငယ် 6 ဤကမ္ဘာပြည် မရှိခင် ပြည်တို့ကို ခရစ်တော်၌ မွေးကောက်တော်မူသည်ဖြစ်၍ မွေးကောက်တော်မူသည်နှင့်အညီ ကောင်းကင်ဘုံ၌ဆိုင်သောအရာတို့၌ ခပ်သိမ်းသော ဓမ္မမင်္ဂလာတို့ကို ခရစ်တော်အားဖြင့် ပြည့်စုံစေတော်မူသော ငါတို့သည် ယေရှုခရစ်တော်သည် ဘုန်းကြီးမင်္ဂလာရှိစေတော်မူသည် sha nga ngu na ma, ယေရမိ ခန်းကြီး 1 အငယ် 5 သင့်ကို အမိဝမ်းထဲက ငါမဖန်ဆင်းခင် သိ၏တဲ့၊ သင့်ကို ဖွားစအခါပင် သန့်ရှင်းပြီး ငါဖန် malai timung, moi kaw na ngai hkrai a ten Karai Kasang hte chyang ai majaw sha re ai, Karai Kasang chyeju majaw sha re ai, ngu tsun yu. Hpang chyawm ngai sarama ngu ni a ntsa gaw, du shaloi ndai bus stand kaw, ya da rau kati su a hkung la ya na, shanhte bai jaw du hkaw lam hku de sha, anhte hpang sarama ntsa gaw du i. Rai ma, sarama ntsa gaw lani mi sha nga na, mi sha hkung la na, bungli sa galaw na i, ya ndai America sa nang hku gaw, bungli le ting sum ya sha, hkring na mi ngai nang sa wa ai wa i, shi ngai bungli galaw na n-gun ga sa, Karai Kasang gaw nang ngai lu la ai, ngu na ngai hpe ndai myit masin hkam ja ai, myit masin hkam ja ai, hkumhkrang hkam ja ai, wenyi hkam ja ai, myit masin gaw ta hkam ja ai sha, ndai rap yak hkak ai hpe ndai rap rai mayu, le sha gaw shaga na gaw n mai hpyi ai, ndai myit masin hkam ja ai, Karai Kasang gaw na lu la ai de ngu, hkumhkrang hkam ja bungli galaw lu yang, hkawm na hkam ai hpyi ai. Wenyi hkam ja ai gaw, shani shagu dai zawn e manghkang dat ya, Karai Kasang rau ngai ga nu shaga hkam hpyi ai. Dai majaw, nta shap ya ai hkam a mi hte i, ndai poi tsar kaja, ndai shatin kaja ni hte majaw, lam shagu Karai Kasang a chyeju sha re, ngu na yawng hpe ngai i tsun wu ai re, rai nna ya. Dai na gaw ngai yawng hpe ma hpe tawng ban ngu, hkre shara hpa hpa na ni ngai ya ngai shaga na ga gaw, ndai ten, ndai ahkying ten hta ngai i shaga na ga gaw n rai ai. Rai timung, ngai ya shi ngai ning re she ya ni na, n rai ni na sai gaw sai jan ya hkum ai. Ya hkum ai, sai san ai, ya gaw ngai lu la na nang ma gaw nga na ni gaw, sa na ma na ai, ni hpe hkum hkam ai hte, ni shawa ting gaw, tsun na gaw ngai yawng hpe ngai gaw tawng ban ai, rai timung ngai, si lu ga ngai, nga chyawm ngai, ndai, tsun ai shanhte hpe i ni, shanhte tsun na ra, ram gaw n rai na re, rai timung ngai nau tsun na, jaw tsun ai lam sha gaw rai na re, dai majaw yawng hpe, ngai hte seng ai nye hkying sha ni yawng hpe ma ngai tsun yu i, ngai tsun ai ga gaw dai na na gaw dwi ai ga gaw n rai na re, rai timung, nau tsawra ai majaw, nau byin shangun mayu majaw ngai tsun ai sha re, ngu hpe shawng nnan ngai kaji mayu ai. Rai nna she i, nye na ngai shanhte hku na gaw n re, ngai na myit hku na gaw, wenyi makam sham lam hta nkau gaw hkap sai, nkau gaw loi mi gaw, ndai mungchyum gaw rai sai, nkau gaw mungchyum hku na gaw hpe n kam ai hpe naw rai lu ai majaw ngai, ndai ya ngai tsun yu ai ndai lam masum hpe ngai shakut ting ngai tsun ai lam sha re ai gaw, nang gaw nambat langai ngai tsun na lam i, ngai tsun lam hta ndai ကျမ်းချက် အခြေပြုကျမ်းပိုဒ်, ya ngai mi ngai saw da masha ni nsa ting mi myen hku she ngai chyet da majaw myen hku she tsun sai na, ngu dai mung, tawng ban ai Karai Kasang i rai gaw, အခြေပြု အခု နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ကျွန်မ ပြောမယ့် အခြေပြုကျမ်းပိုဒ်ကို ကျွန်မ ဖတ်ချင်တယ်လို့။ နိကော အခန်းကြီး 9 အငယ် 6၊ အနည်းငယ်သော မျိုးစေ့ကို ကြဲသောသူသည် စပါး အနည်းငယ်သာ ရိတ်ရ၏။ များစွာ ကြဲသောသူသည် များစွာ ရိတ်ရ၏။ လူတိုင်း ကိုယ့် အလိုအလျောက် လှူရမယ်။ နှမြောသော စိတ်နဲ့ မလှူရ။ မလိုဘဲ မနေရဟု စိတ်ထင်ဘဲ မလှူရ။ အကြောင်းမူကား စေတနာ စိတ်နှင့် လှူသောသူ သာလျှင် ဘုရားသခင် နှစ်သက်တော်မူ၏။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 19 အငယ် 17၊ ဆင်းရဲသားတို့ကို သနားသောသူသည် ထာဝရ ဘုရားကို ချီးငှားသောသူဖြစ်၍ သူပြုသော အမှု အကျိုးသည် ဆပ်ပေးလိမ့်မည်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 11 25၊ စွန့်ကြဲသောသူသည် ကြွယ်ဝလိမ့်မည်။ သူတစ်ပါးကို ရေလောင်းသောသူသည် သူတိုင် ရေလောင်းခြင်း အကျိုးကို ခံရလိမ့်မည်။ Rai gaw, ngai i, ngai shangai bawng bawng ga, makau mayang hkan na mareng ni law law, ndai gaw gaw hpung, ndai gaw loi ni i, hpa gaw ngu na i, ဆေးခန်း ဆေးရုံ ဆရာ ဆရာမ ဆေးခန်း ရွာပေါင်း များစွာ ဆေးခန်း ဆေးရုံ မရှိဘူး၊ ဆရာ ဆရာမ မရှိဘူး ဆို သူတို့ များ လိုအပ်တဲ့ ဆရာမ တစ်ယောက်၊ နက်စ် မ တစ်ယောက်။ ပြီးမှ အခု ရှစ်တန်း ကျောင်း ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ စာသင်ပေးတဲ့ ဆရာ ဆရာမ တွေက မြို့ကနေ လာတယ် ဆိုတော့ သူတို့ မှာ အရမ်း အခက်အခဲ ရှိတယ်၊ ကျောင်း ဆရာ ဆိုတော့ ကျောင်း ဆရာ တစ်ယောက်။ ပြီးရင် အဲ့ တောင်ပေါ် ဒေသ မှာ တစ်သက်လုံး အမှုတော် ဆောင်တဲ့ ဆရာ တစ်ယောက် နဲ့ ဆရာမ တစ်ယောက် ကို ရှစ်တန်း အောင်တဲ့အထိ ကျောင်း ထောက်ပေးမယ်။ ကျောင်း ပြောချင်တာ ကျောင်း စရိတ် ထောက်ပေးမယ်။ ရှစ်တန်း အောင်တာနဲ့ တစ်ဆင့် ပြန်လည် ပညာ သင်ပေးမယ်။ အဲ့ဒီ အစီအစဉ် ကို ဘယ်ချိန် မှ စမလဲ ဆိုရင် 2017 ကျောင်း ဖွင့်တဲ့ အခါ စမယ်။ ကျွန်မ 2016 မှာ ဗမာပြည် ပြန်မယ်။ အဲ့ ကျွန်မ ရွာ ပတ်လုံး မှာ ရှိတဲ့ အားလုံး ခေါ်ပြီး Christmas လုပ်မယ်။ ပြီးရင် အဲ့ဒီ Christmas ပွဲ မှာပဲ ဒီအကြောင်း ပြောပြ၊ ဒီအကြောင်း ကို ပြောပြမယ်၊ ရှင်းပြမယ်၊ တိုင်ပင်မယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ 2013 ကနေစပြီးမှ အလုပ်နိုင်တဲ့လူတယောက်က 23။ 23 ကစပြီးမှ ဒီလို စုဖို့ တူဖို့ရအောင် တစ်လမှာ 10 စင်စုရအောင် 10 စင်စုပြီးမှ 2 နှစ် 3 နှစ်ကြာတဲ့အခါ အားလုံးပါဝင်ရအောင် အားလုံးပါဝင်ပဲ အဖွဲ့အစည်းလုပ်ပြီး အဲ့ပိုက်ဆံတွေကို စုစုရအောင် အလုပ်တစ်ခုလုပ်တယ်ဆို အစကောင်းမှ အမြောင်းတွေရှာတယ်။ idea ရှိဖို့လိုတယ်။ ဆုတောင်းဖို့က အဓိကဖြစ်တယ်။ ပြီးရင် အဲ့ဒီ ခရစ်စမတ်ပွဲလာတဲ့ လူအားလုံးကို ကျွန်မ ခရစ်စမတ်လက်ဆောင်ပေးမယ်လို့ စဉ်းစားထားတယ်။ ဒါဆိုရင် သူတို့ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင် ကျေးဇူးပြုပြီးပဲ သူစားတဲ့ထဲက ချူရှာပြီးမှ တစ်လမှာ တတ်နိုင်သလောက် စာရေးနည်းနည်းစုထားပေးပါလို့လည်း ပြောချင်တယ်။ ပြီးရင် အဲ့ဒီ အခု ရှစ်တန်းကျောင်းရှိတဲ့ ကျောင်းသူကျောင်းသားအားလုံး 200 ရှိတယ်။ အင်မတန်မှ ဆင်းရဲနွမ်းပါးတဲ့ သားသမီးတွေဖြစ်တဲ့ကြောင့် 2024 က ကျောင်းဖွင့်တဲ့အခါ စာအုပ်ခဲတံဖိုးလေးနဲ့ ကူညီရအောင် တစ်လမှာ စာအိတ်ထဲမှာ 5 ကျပ် 5 ကျပ်လေးပဲ စုထားပေးပါလို့လည်း မေတ္တာရပ်ခံချင်တယ် တောင်းဆိုချင်တယ်။ ပြီးရင် အခု လောလောဆယ် အဆင်မပြေကိစ္စမရှိဘူး။ နောက်တစ်ချိန် အဆင်ပြေတဲ့အခါမှာ ကျောင်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ် ဘော်ဒါမှာပဲဖြစ်ဖြစ် ဖီဟာကျောင်းမှာဖြစ်ဖြစ် ကိုယ်တတ်နိုင်တဲ့ဘက်မှာ ပါဝင်ရအောင်လို့လည်း မှာထားချင်တယ်။ အခု ကျွန်မပြောနေတဲ့ စကားတွေကို ကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသားမြေထဲမှာ ပါဝင်ချင်တယ်ဆိုတဲ့ စိတ်ဆန္ဒကလေး မျိုးစေ့ကို ကြဲထားလို့ရှိရင် နောက်တစ်ချိန် ကျွန်မမရှိတဲ့အခါမှာ ငှက်တောင်းထားတဲ့ ကြည့်တဲ့မျိုးတွေနဲ့ ဆုနဲ့တောင်းထားတယ်။ အခု အဲ့ဒီ ကျမ်းစာကျောင်းတက်တဲ့ ဆရာတယောက်ဆီမှာ တက်တော့ ကျွန်မကျောင်းဆရာကြီး ကျွန်မပဲ တာဝန်ယူဖို့ ဆုတောင်းထားတယ် ပြင်ဆင်ထားတယ်။ ဒါ ပထမအပိုင်း။ ဒုတိယအပိုင်း အရမ်းအရေးကြီးတယ်။ နောက်တစ်ချိန် ဒီကိုယ်ခန္ဓာနဲ့ ဝိညာဉ်ကွာဝေးတဲ့နေ့တစ်နေ့မှာ ဘုရားပေးတဲ့အသက်အားဖြင့် ဘုရားဆီမှာ ပြန်ရောက်ဖို့ဆို အင်မတန်ကြီးမားတဲ့အန္တရာယ်နဲ့ ကျွန်မတို့ ကြုံတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ အဲ့အန္တရာယ်က ဘာလဲ။ ဗျာဒိတ်ကျမ်း အခန်းကြီး 20 12 ကနေ 15 သေလွန်သောသူအကြီးအငယ်တို့သည် ပလ္လင်တော်ရှေ့မှာ ရပ်နေသည်ကို ငါမြင်၏။ အသက်စာစောင်များကိုလည်း ဖွင့်ထား၏။ စာစောင်များကိုလည်း ဖွင့်ထား၏။ အသက်စာစောင်တည်းဟူသော အခြားတစ်ပါးစာစောင်ကိုလည်း ဖွင့်ထား၏။ သေလွန်သောသူတို့သည် မိမိကျင့်တဲ့အကျင့်အတိုင်း အသက်စာစောင်၌ ရေးထားချက်များနှင့်အညီ တရားစီရင်ကို ခံရ၏။ သမုဒ္ဒရာသည် မိမိ၌ရှိသောလူသေတို့ကို အပ်ကြ၏။ မရဏာနှင့် မရဏာနိုင်ငံသည်လည်း မိမိ၌ရှိသောလူသေတို့ကို အပ်ကြ၏။ လူအသီးအသီးတို့သည် မိမိကျင့်တဲ့အကျင့်အတိုင်း တရားစီရင်ခံရ၏။ ထိုအခါ မရဏာနှင့် မရဏာနိုင်ငံကို မီးအိုင်ထဲသို့ ချပစ်လေ၏။ အသက်စာစောင်၌ စာရင်းမပါသောသူ ရှိသမျှတို့သည် မီးအိုင်ထဲသို့ ချပစ်လေ၏။ ဒီအန္တရာယ်ကို ကြုံနိုင်ဖို့ ဘုရားမှာ နည်းလမ်းရှိတယ်။ ပြောချင်တာ ဘုရားမှာ အဖြေရှိတယ်။ အဲ့အဖြေက ဘာလဲ။ ရောမဝတ္တစာ ခန်းကြီး 10 အငယ် 9 သင်သည် သခင်ယေရှုကို နှုတ်ဖြင့် ဝန်ခံ၍ ဘုရားသခင်သည် သေခြင်းမှ ထမြောက်စေတော်မူသည်ကို စိတ်နှလုံး၌ ယုံကြည်လျှင် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်၏။ ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်ခြင်းငှာ စိတ်နှလုံး၌ ယုံကြည်ရမည်။ ကယ်တင်ခြင်းရသူ အနှုတ်ဖြင့် ဝန်ခံရမည်။ ဒီအဖြေကို အောင်နိုင်ဖို့ ဘုရားသခင်မှာ အကူအညီတောင်းရမယ်။ ဘယ်လို အကူအညီတောင်းရမလဲ။ အဘဘုရား၊ ကိုယ်တော်ကို ကယ်တင်ပိုင်ရှင်အားဖြင့် နှုတ်ဖြင့် ဝန်ခံ၍ အသက်စာစောင်ထဲမှာ စာရင်းပါပြီး ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ရာ အကျွန်ုပ်ကို မစပါ။ ယေရှုနာမ၌ ဆုတောင်းပါ၏လို့ ဆုတောင်းမယ်။ နောက်တစ်မျိုး၊ နောက်တစ်မျိုး၊ ယေရှုဘုရား၊ ကိုယ်တော်သည် ကားတိုင်ပေါ်မှာ အသေခံ၊ အသက်စွန့်၊ မြေမြှုပ်သင်္ဂြိုဟ်ပြီးမှ သုံးရက်နေ့မှာ ရှင်ပြန်ထမြောက်ပြီး ကိုယ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်အားဖြင့် ကျွန်ုပ်ရဲ့ အပြစ်ကြွေးကို ဆေးပေးတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်ပါ၏။ အကျွန်ုပ် ယုံကြည်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်ရဲ့ စိတ်နှလုံးမှာ ပြုအောင်တော်မူပါ။ ယေရှုနာမ၌ ဆုတောင်းပါ၏လို့ ဆုတောင်းရမယ်။ ဆိုရင် ကောင်းပြီကို အချိန်မနှောင်းခင်မှာ ကိုယ့်ရဲ့မိဘ၊ ကိုယ့်ရဲ့မောင်နှမ အချင်းချင်း ပြောပြရအောင်၊ ရှင်းပြရအောင်၊ ဆုလည်းတောင်းရအောင်။ ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့ ကတိတော်ကို စွဲကိုင်ပြီး ဘုရားကို အသနားခံဖို့ ကျမ်းပိုဒ်တစ်ပိုဒ်ကိုလည်း ပေးချင်တယ်။ 34 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံပိုဒ် 17 မှ 19 ဖြောင့်မတ်သောသူတို့သည် အော်ဟစ်သောအခါ ထာဝရဘုရားသည် နားညွန့်၍ ခပ်သိမ်းသော ဆင်းရဲထဲက ကယ်လွှတ်တော်မူမည်။ ထာဝရဘုရားသည် ကျိုးပဲ့သောစိတ်ရှိသောသူတို့နှင့် ကြေကွဲသောနှလုံးရှိသောသူတို့နှင့် နီးတော်မူ၏။ ဖြောင့်မတ်သောသူတို့သည် များစွာသော ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ပြီးလျှင် ထာဝရဘုရားသည် ခပ်သိမ်းသော ဆင်းရဲထဲက ကယ်လွှတ်တော်မူမည်။ ဒါ အသနားခံဖို့။ ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ ပေးတဲ့အခါမှာ ခံစားရတဲ့ အကျိုးအမြတ်နဲ့ မပေးတဲ့အခါမှာ ကြုံတွေ့ရတဲ့ ဒုက္ခ။ ဟိုလွန်ခဲ့တဲ့ 2013 မှာ ကျွန်မသူငယ်ချင်း ကျွန်မသူငယ်ချင်းက ကျွန်မဖုန်းဆက်တယ်။ နင့်သား စက္ကူလားတဲ့၊ ကမ်းထားတဲ့နေရာ သုံးခါထားလို့ ဒုက္ခရောက်တယ်တဲ့။ အဲ့လိုပြောတယ်။ ကျွန်မလည်း မြန်မြန်ပြန်ဆင်းပြီး သွားလိုက်တယ်။ ဟုတ်တယ်၊ ဟိုရောက်တဲ့အခါ အလုပ်သွားဖို့ ကားမရှိလို့ တော်တော်ဒုက္ခရောက်တယ်။ သူက အလုပ်လုပ်ပြီး ကျောင်းတက်တော့ အိပ်ငိုက်ပြီးတော့ အိပ်ရေးမဝပြီး အိပ်ငိုက်ပြီး လမ်းပေါ်သွားလာတဲ့အခါ တန်းစည်းကမ်းပျက်လို့ ဝေလာတဲ့ခါကျတော့ အိမ်ခဏဏပြော အဲ့ဘယ်ကရှင်မရောက်ဘူး။ အဲ့နဲ့ဒုက္ခရောက်တယ်။ ဒါနဲ့သူ ကျွန်မစကားတစ်ခုပဲပြောတယ်။ စက်ဘူးလား။ ဘုရားသခင်က သူ့စကားနားမထောင် စိတ်ဆိုးတတ်တယ်နော်။ နင့်တစ္ဆေမပဲ ပြန်တော့တယ်လို့ သူပြောပြီးမှ ဆေးဘူးတစ်ဘူးရှိမြ အားလုံးရေးပြီး သူပြီးတဲ့ပြန်မှာ အကုန်လုံးကတ်ထားလိုက်တယ်။ အဲ့နဲ့သူလည်း ပတ်ထိုင်လုပ်ပြီး ကြောက်တဲ့ နည်းနည်းကြာလာတဲ့ခါကျတော့ သူ့အမတစ်ခေတ်ကျတော့ အခုသူလုပ်တဲ့ ဂျပန်ဆိုင်မှာ သူပတ်ထိုင်ထည့်တယ်။ ပတ်ထိုင်ထည့်ပြီးမှ သူကြောက်တဲ့တယ်။ နည်းနည်းကြာလာတဲ့ခါကျတော့ သူထဲနဲ့သူနဲ့အဆင်ပြေတဲ့ခါ ကျမတို့မိသားစုအားလုံးအတွက် ကောင်းချီးမင်္ဂလာဖြစ်လာတယ်။ ဟိုခက်ခဲတဲ့နေရာကိုတော့ သူ့အကို ဆက်လို့မိသားစုအပြည့်အဝ သူတာဝန်ယူနိုင်တယ်။ ခက်ခဲတဲ့နေရာမှာ တောင်ပေါ်ဒေသမှာ အမှုတော်ဆောင်နေ နည်းနည်းပါးပါးကူညီနိုင်တယ်။ ဗမာပြည်ကလာပြီးမှ ကျောင်းတက်တဲ့သားသမီး စားဝတ်နေရေးခက်ခဲတဲ့လူတွေကို သူ့လုပ်တဲ့ဆိုင်မှာ ပတ်သက်တဲ့လူများရဲ့ကိုကူညီနိုင်တယ်။ ပြီးရင်လည်း သူကအရင်ကမကိုင်ဘူးတော့ သူပစ္စည်းကောင်းရကြိုက်တယ်။ အဲ့သူကြိုက်တဲ့ပစ္စည်းကောင်းတွေ သူကိုင်နိုင်တယ်။ ကျမတို့လည်း မိခင်များပဲဖြစ် Christmas မှာပဲဖြစ် ပစ္စည်းဝယ်ပြီးလို့ရှိရင် 3000 အော် 4-5000 အထက် ဈေးကြီးတဲ့ပစ္စည်းတွေဝယ်နိုင်တာမက ပိုက်ဆံပေးတဲ့ cash 10000 ခါလည်းသူပေးနိုင်တယ်။ ဒါမပေးနိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့ ပေးချင်တဲ့စိတ်ဆန္ဒရှိဖို့လိုတယ်၊ ဇွဲရှိဖို့လိုတယ်။ သူက 2020 က 2023 နှစ်ရှိပြီ၊ တစ်ခါမှ off day မယူဘူး။ နေ့တိုင်းလုပ်စီတယ်။ မနေ့က မိုးလင်းမှရောက်တယ်၊ အခုမနေ့ညပြန်သွားရမှာဖြစ်တယ်။ အဲဇွဲရှိခြင်း၊ ဘုရားပေါ်မှာသစ္စာရှိခြင်း။ သူကဆေးဘူးသူတို့တကအခါတခါသူမဖြတ်ဘူး။ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း တရက်စာတရက်စာတရက်စာဖြတ်တယ်။ ဘုရားကို ဘုရားပေါ်မှာသစ္စာရှိခြင်း။ ဆိုတော့ ကျမတို့မိဘတွေရော မောင်နှမချင်းချင်းရော ပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်း သင်ပေးရအောင် ပြောပြရအောင် ဆုလည်းတောင်းပေးရအောင်။ ကျမဒီနေ့ 2020 ဇန်နဝါရီလဆို မွေးနေ့တော့ ဟိုမှာပြန်လွှဲပေးလိုက်တယ်။ 30 ရှိတယ်။ 30 ရတယ် ဟိုမှာ။ အဲ့ဒါ 3 သိန်းဆိုလို့ရှိရင် အမျိုးအဖကြီးသုံးယောက်နဲ့ အဖိုးကြီးနှစ်ယောက်ကို ငွေ 5 သိန်းနဲ့ လူကြီးတစ်ခွေးစီကို ပေးခိုင်းလိုက်တယ်။ ပြီးရင် ဆယ်မွန်းနဲ့ ဆက်ကုန်လောက် သေချာရှင်းပြတယ် ပြောပြတယ်။ ပြီးရင် သူတို့နှစ်ယောက်ကိုပြောတယ်၊ အမေကို 1000 ပြန်ဆက်၊ တခါတည်းဆက်ဆံမလို့ဘူး။ တစ်လမှာ 100 200 ဖြည့်ပြီး ဆက်ပေးပါလို့ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲပြီး သင်ပေးလိုက်တယ်။ ဒီလိုပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်း သင်ပေးခြင်းအားဖြင့် ပေးကမ်းတတ်တဲ့ဒီလက်ထဲမှာ ဘုရားကောင်းချီးရှိလာပြီဆိုရင် ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုအတွက် ကောင်းချီးမင်္ဂလာဖြစ်တယ်လို့ တပါးသူအတွက်လည်း ကောင်းချီးမင်္ဂလာဖြစ်တယ်။ ကျမ်းပိုဒ်နှစ်ပိုဒ် ဖတ်ပြီးမှ အဆုံးသတ်ပါမယ်လို့။ သုတ္တံကျမ်း 29 အငယ် 18။ ဗျာဒိတ်တော်ရှိလူတို့ရဲ့ အကျိုးနဲ့လေ တရားကိုစောင့်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ ဟဗက္ကုတ်အခန်းကြီး 2 အငယ် 3။ ယူပါယုံသည် ခြိမ်းခြောက်တဲ့အချိန်နှင့်ဆိုင်၍ အမှုကုန်သောကာလဆို၍ စိုက်သော်လည်း မုသာလည်း ချီးမွမ်းသည်၊ စိုက်သော်လည်း မျှော်လင့်သော် နောက်မကျအဘဲ အမှန်ရောက်လာလိမ့်မည်။ ဒီကံပြီးမှ နားထောင်ပေးတဲ့အတွက် အားလုံးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာ ဘုရားကောင်းချီးရှိပါစေ။ ကျေးဇူးတင်။ Chyeju dum sai hku re, hpa de na gaw, kap hpe ma su ni wai. Gara i ngang gaw, dai ni nat de kamang gaw, an htu e chyu e na galaw e, na kanau ni i, na sha ni, yawng e, jawng na galaw e, na tsun dan yu ai. Tat kaw de gaw lak lai de, shi yu wa ai nang a ting kaw na gaw, nta shagu kaw na masha ngai hpe bai gat shade na re, nga na shi woi galaw rai nga. Dai hte maren anhte, dai ni shara shagu kaw hpe chyam ra nna du taw nga sa ai. Dai hte maren mung, nanhte ndai, anhte kanau ni, kazat ni, kasha ni i, tsun shut ai, shaga shut ai, na tsau shut ai wa nga nga yang mung, nga ni, Na mi gaw, na, ndaw ri nga nga ri, ma gaw naw na kasha, ngai wa tang na kasha re ai gaw, anhte, ya ngai wa, sakse hkam ai ma rai de i, ngai na hkrum madup pa hte seng ai ma, kating mi dan mi lu ga rai nga. Sun ga nga gaw, ngai mung nye lu yan nye wa mung hkai n chyoi e nam kahtawng ga nga gaw, Putau ga de awa wunhtan hkan kahtawng ga ai di de nga ai, anhte ni awa na wunhtan bungli htawt di e, Myitkyina ga du wa re di na, anhte mung i de gaw, Mawhpawng ga kaw nga re di na, anu yan awa ma an nau ni marai sanit sat de hpe shapan ai ni gaw, lahka ai shapan re de hta, ba gaw, shi nga ai shara, shi du ai shara gaw, an nau ni hpe lakawn ai. Ba du shara gaw, an nau ni hpe lakawn ai. Rai nga, ba gaw, myit kaba myit dai, anu na, anu yan awa jam jau ai ma shi mu ai. Dai majaw, hkai ma rai tim, anu yan awa yak ai mu yang gaw, an nau ni shi myu ga du yang, an nau ni hpe myu ga shadu ai. Shi Mandalay ga du yang, an nau ni Mandalay ga du ai. Shi Yangon ga du yang, Anau ni Yangon ga du ai. Kaja wa nga gaw, anhte na atsam gaw, Myitkyina ba du na atsam n nga ai. Bum ga, suda u ga kaw na, sha wunhtan ni na majaw sha du wa i, nu yan wa na atsam, anau hpe lam madu na atsam n nga ai i, hpa anhte hpe lakawn ai na marang e, dai ni, ndai America mungdan ngu gaw i, anhte gaw yup mang hpa n mang ai shara, yup mang hpa n mang ai shara hte dai ni anhte du tinang, ndai zawn e, kanu kawa hpe mang dum nta rawng tawn da du ai ahkang mung yu le i, hpa karum ai a marang ni e, ngu na mung, ngai mung hpa hpe chyeju dum ai lam mung tsun mayu, hku re moi gaw anhte ni i, sa da hpa hpe mung lang lang gaw, marawn ai aten mung nga, li anhte gaw hpa hpe marawn ai aten mung nga, ai ten hpa mung dai mung, mara raw ya rit, ngu na mung tsun mayu i, Malaysia ga mung, shi Malaysia ga du ai majaw, anhte Malaysia ga du ai. Dai ni America ga du ai mung, hpa du ai marang ni anhte du ga rai sai ngu, hpa e anhte hpe lakawn ai a marang ni, ngai mung nye kanau ni hpe lakawn di na, dai ni nye kanau ni mung America ga gaw malai mali di sai. Anu yan wa mung dai ni hpa karum ai a marang ni, anu yan wa mung pyaw pyaw ring nna, dai ni gaw myit si myit sa hte, dinggai maga, maga ni sak kaba maga gaw pyaw pyaw rai di na nga, myit pyaw di nga, anu yan wa mung galoi mung tsun ai hte, chyeju dum ai lam galoi ma tsun ai, anau ni hpe ma myit su ra ai lam, galoi ma tsun ai ni, dai hku tsun dan ai, tsun mayu re ngu hpa, anau ni a ntsa dai ni ntsa lakawn ai majaw gaw, hpa hpe chyeju dum ai, hpu yan, hpu hte hpa du hpe ma grai chyeju dum ai, Malaysia ga du ai ngu gaw i, hpa gaw Malaysia ga shawng du sai, du di anhte hpe lakawn ai, hkra hku lakawn ai nga, hpu hte hpa ngu shan hpawng jawn ai sai ke hpe, masha ni gaw pawng di na, ngai hpe mung jarik shaw ya di, Malaysia ga shadu ai, Malaysia du hte gaw hpa gaw ngai hpe gaw bungli jaw ai, shat jaw sha ai, nga shara madun ai. Shan hpa ni na lapran gaw anhte ni gaw, shan hte na tsawra myit na majaw dai ni anhte ni, daram re na mungdan kaba de du lu de gaw, kachyi mi tsun dan mayu ai, chyeju kaba sai. Dai lung chyeju galaw ya rit, si jang nang shaka sharawt ya rit, nang ta n sharawt jang ngai shana tu. Ta sharawt ya rit, chyeju galaw. Dai ya anhte hka saw wan saw ni yawng na nu chye lu ai. Ai ni sun sun ya la, Uyen sen ba, hpan sha ra, ai tsawm ra, ni tsawng dan ba ba. Anhte na matu ba ya hte tawng a dai wai nyam gaw, Uyen sen ba tawng hkam ting. I, re ga ma ai. Na matu kai tsun lai wa tsun shi ra chyawm, reu yang ai kasi mi, tsun mayu i, a yang ai, mi tsun dat yang, shi na pa wa shu rai mat na, dai majaw ngai, oh, anhte kasi wa ni a, lam chi mi tsun dan mayu, dai jang gaw, i shi mung chye nga na ra. Dai wa anhte gaw ntawng mi sha kalang shi yan sa i, oh, chi woi chi wa, chi hkum sa pyat ai, anhte gaw, mayam ni, mayam tsawmra mi gumhkawng na dai nga ai wa i, mayam ni tsawmra rai nga ai, dai yawng dai mying shami nga ai, dai tawng la wa nga na tsawmra mi hkin la nan dai, anhte gaw ya ngai, i wa nga ai, anau san la ya ra, ya ra, ya hte hta wa nu kawa kai ra, ngai chye mi wa san mi wa ni kai nga ai, mung i mung, wa san na, ya wa wa ngai, anhte tawng du ni gaw, ya, ngai shi nga na, wa du ni, share ni nga da, i, anhte gaw share ya su yang wa, ntu wa moi na, ji woi ji wa hpyat i, kum ji kum sa myit. Ya gaw, i, shan, dai, numshaw numya lam hta mung, i, shi gaw, anhte gaw share ni, i, share ni da, du ni gaw ndai, i, du ni, hpyi yang gaw anhte num ma ni jaw sha i, dai ni anhte du ma gaw la ai da, wa tsun dat ai. Bang yang du ma la yang, kai jaw ra da, dai majaw dai, asun hkam na i, du ma gaw la na dai, i, nang dai wa ai da. Yang gaw ya dai anhte, moi pya ya anhte wa ma nu re ya, hpu ma nu, i, wa na. Yang gaw, i, anhte wa ni a shaman ga hpe tsun ai ya. Yang anhte, i, moi na anhte kaji kawa ya wa mung naw re, wa na, wa ni mung naw, i, masum set masum ram wa re, i, ma nu re, ma ga nga, ma ga nga wa ya, an nau, an hpu, an nau mi na, ra da ya ma ga nga. Rau ya anhte mying ai tsun yu gaw, i, shi gaw, anhte si woi si wa, i, hpu wa kaji kawa ni a shaman ga, shan pa hte, i, shan hpu gaw hkam la lu ai. Anhte dai nye na lamu taw le wa, anhte, i, si kawa ni na shaman ga, shaman jaw, dep kau dat ai, i. Rau ya ngai tsun yu ai hpang nga ai, kaji kawa ni shaman ga gaw, grai shang shaman ya ai, grai shang lawm ya ai matu gaw, ya mi sha shi gara hku gara hku ya, shi mung tsun lai wa sai, anhte kanau lu na grai tsun lau shi galaw ai. I yawng dai hku she wa le, i ya ngai tsun yu gaw, shi na ba wa shangun le, i kaji kawa ni ya, mi ya tsun ai ya, hku mu dinghku hte, i dum nta hte nga ya, ba mung shi dai hku rai na, i shi shaman chyeju le, i anhte kaji kawa ni shaman jaw shaman ya chyeju ni hkam la na dai hku, ya nye galu kaw na ni wa ya, i hpa dum nta hpa ni a byin na ma dai, i tsawm ra sa ya dai ni gaw dai, i si ya dai ni gaw dai rai na, hku mayu gaw i, tika shaman chyeju hkam la lu ai, wan le, anhte kahpu hte anhte kana gaw i, wan le kaji kawa ni a shaman chyeju hkam la lu ai, dai re ai majaw, mi ya ngai i, hpa majaw, mayam ya hpa mi a hte i gumhkawng lai wa ai majaw, shi mung i ya anhte nau, anhte tai wa yawng hte shi i, shi gaw mi sha tsun ai ga mung shi lung na sara ni hta mi gau hte makam masham hte shi kabaw na shi myit galaw mayu hpe yawng galaw i, yawng she myit ma sha hte i shi, anhte yawng hpe hkying hkum byin na hte i ya chyeju ni hpe hkam la lu i, yawng she chyeju a hte majaw ngai tsun mayu gaw shi hpe chyeju taw ma ngai mung, i shi hpe grai ya anang ni yawng makan kap ai ya nkau mi gaw ndai, shi gaw grai lahkam ai, shi gaw i grai myit shawng ai hpang ai gara hku rai nang ai shi grai shingra ai, rai timung, nkau mi gaw n chye na, shi na galaw ra, shi galaw sa na hpe hkam n chye yang, nkau mi gaw n chye na nga she, n kaja n ga mi le, shi hpe ndai hku n kaja hku na, shi hpe n ra ai na re ngu na, i, kaya hpe tsun ai shi a majaw, shi majaw n ga na shi galaw sa, shi galaw sa mi shi tsun ai hte maren anhte shi grai shakut shara na ya, i dai hku na sa, rai i, atau a, atau yaw, anhte tai wa ni hpe yawng, shi gaw i grai galaw mai grai, hpa nna, ke shi hpe, achawt adat ai tim shi hpe, galaw tim shi, i, galaw shi na shi hpe, nga pyi hkying hkum byin na, nga ai, i kama, i kata, ba re ngu na, i ya, grai tsun gaw grai tsun mayu re wa shi, shi dai lu shi galaw re wa ya, grai shi kaba sai. Tsun dat hpawn di ga i. Nye kaning ya ni, nau e, grai sa nai, nye si kaw na ning rai chyam jau na, sa di tsawra hpe madu nem jaw, Karai Kasang kaw na mau hpa shaman chyeju lu na, nye kaning mung kau na me tingnang na, tingnang hte san bai shara, Karai Kasang shara me kau na me, ngwi pyaw hkam kaja lam, makam masham lam hkam kaja lam, rai na me e, ngwi hkying chyi hku dama ni yawng hpe grau nang gawn ba na, hkying hkum na ten si. Dai lum seng awng re ai, jaw ai, ni kasha ni, kahkri ni, kashu ni, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hkam kaja ai, Karai Kasang ra sharawng ai hku na hkawm sa hkawm wa lu na kashu lahkawng mung, tingnang a mungdan ting shaman chyeju hpe jaw na Karai Kasang a mung shakam hpe shadan tawng ai shaman chyeju hkam la u ga, nye kahkri ni, Amen. Kashu ni hpe Yesu hpe mung de shaman chyeju jaw sai ga re law. Moi gaw grai achye hkat ma ya gaw, ningnaw masing nga na, tsim mat hkap hkap sai ya gaw. Ndai gaw, nye kanau, numsha mali re kaw na kachyi htum mat re ai. Ya, shanhte gaw hpawt ni gaw, ndai nye kasha dai num, san put ni a na, hkungran poi re ai, dai majaw, san put ni ngoi gaw, seng ngoi gaw lung seng re, gut la ngoi gaw nga maga, yawng ma maling gut la zawn nga maga, hpaga nga lung seng yawng gut la ga ngu ngai shamying ya mying re ai, rai jang gaw, nye karat ni, nye kanau ni, nye kasha ni, hpawt ni hkungran na rai ap man de, san put ni i, grau na ting na dum nta masha ni, ni ai tsa nai sai chye ni hte i, hkum tsup ai masha shagu hpe tsawra myit hpe jaw ya lu na me, kashu kasha shi shadang yak ya na, mai kaja lam hta i, makam sham lam, makam kaja lam, laika hpaji hparat lam, tsup masa lam, makyin jinghku mayu ta ma htawng ga na kanu kawa makyin jinghku ni yawng hpe ngu shangun ai mauhpa shaman chyeju Karai Kasang kaw na lu la u ga, ngu na, kana pa hku na shaman chyeju jaw ai ga rai sai law, nanhte yawng hpe Karai Kasang shaman la u ga. Nye na kanau re ya sha chye, masha na man e ta aji hkat ra ai ndai, moi kaw na aji ya tu ka aji hkat ra ai ndai gaw, nye kaning, nye kanau ra nye na kanam na hkawng na ai, na wa net ndai. Dai gaw, nye kanau mi sha shi tsun, nye kanau re, nye kanau ni gaw, nye kwa tim gaw, ma gaw grai law ai shi gaw ndai, wunhtan sha re majaw, grai yak hkak ai rai shan nu ni rai ting ai moi kaw na, grai tsawra ai kaw na ya du ga ngai shanhte hpe tsun da yang ma ngai wa i ga jaw ga hka hku rai nga buk buk gaw nga ai rai timung myit tsun taw nga grai kaja re ngai gaw, dai di shanhte hpe dai hku di di i grai yak hkak ai grai mawhpawng wa re gaw shanhte magam hku mawhpawng grai yak shanhte hpe shakut shanang di Karai Kasang hte atsam rau ning i kawn la na me ya ndai zawn rai na, ndai ma langai mung rai na, shanhte ya nye garat wa gaw Yesu hpe gaw atsawm lu la n lu la gaw n chye, shi gaw shawng htu gaw re ai ngu, rai timung, hpa marai timung, nye kanau mung tinang ningrum ningtau hpe mung mai kaja ai lam hta i, Yesu hte matut mahkai lu na me tinang hpe ya ndai zawn e yak hkak ai shara gaw Karai Kasang tawn da gaw Karai Kasang a masing nga na re, dai majaw tinang gaw Karai Kasang chyoi atsam rai hte i, lam shagu de tinang dum nta de hkawng kan na kanu kam byin jahku ni de tinang a ningrum ningtau hpe mung Karai Kasang rau matut mahkai lu na, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta woi awn na, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta dang di dang tek ai kaw na, ndai akyu hpyi ai lam hta, masha hpe woi awn ai tsun shaga lam hta, Chyum laika hti lam hta, mau hpa de shaman chyeju shakut na, 2020 ni gaw lu la u ga ngu, shaman ga tsun rai, Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Shapyi n-gun ra, ndai gaw nye kana pa na kasha re ai. Ndai gaw nye kashu re, nye shanhte hpe mung grai yak hkak ai. Nye mung gaw ndai zawn e yak hkak ai re majaw, mai byin ai kaw na grai yak hkak ai, n mai byin ai kaw na mai byin hkra di ni ngai na, hkum hkrang nga ai n-gun atsam yawng rau ai ning di Malaysia gaw shakaw na ya shan nu ni ning rai du wa re. Re majaw hpa marai ting ra rawng kawng kya lam gade nga ting ngai hpe hpa baw tsun shaga shu ting ngai hpa mara hpe mang kadai hpe mang n mu ai, mara mat raw ya, ngut na me tinang a ntsa ngi ndai ram kaja ai Karai Kasang re majaw, grau na me i, Karai Kasang ra sharawng ai hku na tinang kasha hpe mung Karai Kasang ra sharawng ai shana chyin na me i, ndai gaw galaw galu galaw sha ai lam hta awng dang na hkam kaja lai hpe, grau na shawng lam hta i Karai Kasang ra sharawng ai hkun lam hta hkawm sa lu shaman chyeju Karai Kasang jaw ya u ga, kanu pa kaw na Yesu. Ndai gaw nye kasha rai rai, Malu na kasha re ai. Shan nau ni hpe mung grai grai yak hkak ai kaw na, shan nu ni marai hkawng hpe gaw shalawt ai re ai, sai langai mi gaw, awng mat na, bai Malaysia bai wa na, ndai ngai sha awng ai re, hkrum jaw ya. Shi mung ra mara re gaw ya, mi ngai tsun ai mungga hku na ngai, dai ni ngai tsun ai, dai ni ngai tsun ai mungga gaw, hkam shi a lu chye bang ra ai. Masha hpe i jaw lu jaw ya chye ra ai. I, ndai Kaitin Jin i, Madu Yesu hpe lu la ra ai lam hpe ngai tsun dan ai majaw, dai na nupa tsun ai mungga ni gaw, yawng nang kaw hpung tsun na Karai Kasang ra sharawng ai lam hta awng dan na, kanu wa ni, myi mung nga ni yawng hpe pawn ba lu ga, shaman chyeju hpe chye ai. Nbawn naw re, nbawn naw re, nbawn naw re. Hkawng ai sen dai. Hkam ing kai jai lang lu ai, nbawn naw tek sha ai sen. Shanhte sita bu gaw nga ai re, ya gaw shi nga shau ngai ba ai, n chye law ya. Shani ma tam karum ga. Nanu, nang nye garat dai tum mawng na kana ba na kasha ni rai nga ndai. Ndai gaw nye gandai wa gaw kana ba gaw nunu re. Nunu rai na ndai kasa, nunu hpe shawng shaga ai re, nunu shawng grai yak hkak ai na du na she, nunu she shi hpe bai shaga, nunu hku na bai la hte nawng hte shaga rai na ya, shan nu ni ning rai du wa re. Shanhte hpe mung ngai grai tsawra, nye garat na sai daw sha gaw re, rai ting nye na majing re ngu hku na ngai ma grai shakut di woi awn di, shanhte hpe mung dang di dang tep ai kaw na lakawn di ya, shanhte ning rai nga lu ai re. Re majaw ya mung ning rai kani katsa ni rau nga lu ai re majaw, Karai Kasang a chyeju rai sai, matut na makau na ya Myen mungga kaw nga ai kawa ni hte i, tingnang hte mi ai tsan ai ya ndai hkyu tsan kaw mung ning rai na, shara shagu kaw law law ra ai, tingnang hpe jai lang shara law law nga ai re, tingnang rau hpung tsup ai, tingnang a hpung shingwang makau mayang e hpung shingwang dai ni ai tsan ai yawng hpe shaman chyeju hpe jaw ya lu na yawng hpe woi awn lu shaman chyeju jaw ya u ga, Madu Yesu ni hpe shaman chyeju jaw sai ga re, yawng hpe. Elo, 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 ndai wa nye kaning re ai, kaning tu hkra re nga ai. Nye ngai kaning hpe dai ram tsawra na me, ning dai tsawra matu dai chyawm, kaning nye kaning mung Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju lu na, grau na hkam ja na me, nan nu ni masum mung, grau na myit mada da, yu shalai la awng dang na me ra, Karai Kasang ra sharawng ai hte hkawm sa lu u ga, Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Elo, ngai gaw Marip Jan re ai, dai na gaw ngai i yawng hpe gaw hpyi nem ai, ngai hkrak nga yang gaw ngai gaw lit taw re di, atsawm re di sa ra wa, mawdaw gaw aten loi htum mat ai majaw le i, dai majaw ndai tsa ik kaw sha lit hku na anhte na i mying hpe i, shangai lit malai de, mawdaw gaw aten htum mat ai, grai gaw galaw mayu re, si ku yin gaw grai nga wa, n byin mat ai hkra re ning ai, dai majaw i ndai, mayu. hku kanau sat nang nye kanau na re e. Nye kanau Sawng Awng rai sha, yang gaw e, nye mungkan kaw nang rau sa re, nye na tsawra ja kaning rai nga ai. Ning rai na, kaning hpe tsawra ai zawn, nanhte kaning ni, nye kaning ni, kanau ni, kanam ni nga, yawng ngwi pyaw hkam ja let, tinang tu shara gaw Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju hkam la lu ga. Ngai shaman chyeju jaw sai ne. Amen. Kachyi mi ning hpe chyeju dum mayu lai ye. Ngai ya ndai America kaw du ai gaw, ning a majaw re ngai. America kaw kabye ai gaw, ning a majaw. 1999 ning gaw, ngai hpe Malaysia de ra woi sa wa. Woi sa wa na, anhte ni, gade ram jam jau tim, gade ram pyaw timung, ning naw anghkawng gaw i, seng mun ma anhte ni du sa wa re ngu. Malaysia kaw nga ai, 2013 ning, oh, 2011 ning gaw ngai America de bai sa wa de, i rai jang gaw, ya ngai America kaw ndai hku kabye taw nga gaw, ning e lam woi ning shawng kaja, ngai ndawng kasha n re ai rai timung, anhte ning gaw tsawra myit kaba rau ngai hpe woi wa na i, woi sa wa na, Malaysia kaw du ai, galaw lup galaw sha ai, anhte arau nga ai, ngut jang gaw, ndai America kaw bai lu du ai. Dai re ai majaw, i ning hpe ma grau na asak kut gu galu kaba ngwi pyaw hkam kaja na, grau galu, grau lu galaw nna le i, shi a sasana hpe mung shi myit yaw shada lam ni yawng awng dang u ga, ngu na i ning hpe ma kyu hpyi shaman dat ya ai, ngu na le i, na chyeju dum ga tsun yu ai, chyeju kaba sai. Sai, anhte i ya ten gaw, anhte jau wa nan Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni na jawm shakawn ai. Anhte kanu kana, tawng hkam ing a makam masham, Yesu hte rau, Hkristu hte rau, shi a makam masham sak hkrung lam hta, shi shagu shaja ai sak hkrung lam hpe, Karai Kasang gaw si si shangun ai rai nga, kanu ya, grai kabu ai, anhte yawng ndai jawm, Yesu a lai hpe, ndai jan hkam ing a sak hkrung lam hku na, anhte jawm sharin la ga re, anhte matut na anhte, ning ram jawm sharin la lam rai, sharin la lam rai nga ai, shi ntsa hpe shaman ya u ga, makam masham, n-gun atsam, ni wenyi, grai ja aga ra nga, byin n lai mat na matu ahkyak ai. Dai majaw grai mung anhte n-gun lu ai, chyeju mung dum ai, ya ndai hta anhte hpung sara kaba rai nga ai, Sara Du Re Zau Hkawng, kanu i mungga hte n-gun jaw na anhte gaw shagun shagre ai maga de anhte rai nga sai, ngu na anhte tsun yu ai ya, sara. Chyeju kaba sai, ni ya shi, Chyum daw ni ma naw ngai shi ram lu ai he. Dai ram ma, tsun ma n mai tsun ai, hkai lu ai moi kaw na, ndai wan hte rau, ndai gaw, Houston kaw rau nga ten hkan ma shi galoi mung, akyu wa hpyi ya, ye. Shap mai ni shadu na wa jaw ai ten ta gaw, ye. Hkri e, nang gaw magam gun gaw re rai tim, nang hpe gaw anhte akyu hpyi ya ra, galoi ma akyu hpyi ya ya ra ga ni gaw, ye, shi nta gaw sa, galoi ma akyu hpyi ya ya re. Ndai lam ni hpe wa yu shaloi gaw, ya, ga hku na, ye, anhte yawng ma n-gun jawm la. Myanmar Christian Church, Auckland, New Zealand, kaw na hpung sara, hkum myat kyu ya na, nang le sa ya ni. Ya, sara kaba, kyu hpung na kaw ni kaw na, shaman de na, hpang hpang kyu wa sa re. Jan na nga ja hpang asak de ni hkum sa. Hkre i wan hpe nga i, wan lai jang, lai jang lam i. Lusha bang la na hpawt, ai sa yaw. Sha kawp de, i shanlit ni, sumra du, shana wan shana si lu ai. Chau shana nga wai. Oh, mai sai. Mai sa, mai sa. Shaloi kalang ta, hpit hte lusha nga na hpawt. Chyeju hpe yen seng ai su hkrang ai chyeju hte shanhte shaman ya let, Madu hpe a ma hpyen hta, Chyoi pra ai Karai Kasang e shanhte nang woi la ya rit, bai di na, lam yawng kaw na shanhte hpe hpaw si makaw, ga la ya rit, machyi makaw lam n nga u ga, myit ni sa lam n hkrum u ga, i chye ni yawng kaw na, ga nhtoi hkam la lu u ga, Madu hta hpyi hpyi am ai, Yesu Hkristu a mying hta. Lam hku sa na myit pyaw rai nga u ga, kau na kau lup, daw jaw lup, chyeju hte nen sa na shaman ya ga, ngu na, dai Madu. Ke hap padi twice ya, langai gaw Aunty Hkam e, langai gaw Roger pa, kau la ya. Birthday to our Papa. Happy birthday to you. May God bless you all together. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. May God bless you always. Happy birthday, guys. Guys, Amen. Kai gau htu bai nga. Yehowa Karai Kasang nanhte hpe shaman ya na bau sin nga u ga. Yehowa Karai Kasang nanhte hpe shi a myi man nhtoi jahtoi nna chyeju jaw let, matsan dum nga u ga.